Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba be dongo lasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowe lasu la bonu bwa wenge di mala o langa okalata Yoshua bepasi mwaba na benei miemba botea mumulonde dom na minei na tena dom na mtanu. Ndena di malanga mo esele biso di longe ni nfesa mwenge nya kwale na abana bolea Yesu o nomba ebweya na mwanei na dibua nya mienge ma bona Kristo. Abana bolea Yesu ya na moni mponda bwam. Ya bole ya motatanu ya binyo bese na bam. Abana bole ya Yesu sesamo na munyenge dubena bupe sangwasu ponda wu senye bebe. Amen. Tete wa mumne paise na mwenen mongo. Midima bana bongo na eyalango enyengenye biso teten dibolane pemo na nyongi odinala Yesu Kristo. Amen. Yoshua mwaba na binei miemba dom na minei na dom na mitano otenetila bena tata nso bwa Yehova bongo lobole mo okani tengen na mbale sumwa maloba mena basango banyu baboledi no o mune mudi ma mopi na o Egypte lo boleye nde Yehova ye tena lositondi bole ya Yehova binyo loposo wenge ndia lo mabole ya no nga maloba mena basango banyu baboledi no o mune mudi mwa mopi nga maloba mabona Amor bena o ekombwa bunde lo jaino nde mba na ndabwam di mabole ya nde Yehova. Amen. Bona tete na bona yeye ye ne pasakalati ye nde tete na biala na usano kwala na biala besukan ba Yoshua nene na ponda emapo na akate nde abwanyongi na tumba di kanesongo onyola male ditenge no onyo na Yehova na mo onyola kielao o mimiemba mibane eyala ye nde bolea la Yehova bolea la Yehova bolea nika nde bola ebolo bola onyola bolea la Yehova nika ya place nde kwala na bola onyola o to nkika nya ya bitemedi nya ngena tongia na yene yala di makasane nde bisomo mene oboso bwa tete na di mabwanyongi obemo bakom bakom e banyongi bakom batele milema mabu o nyola di dongo seto bakom bakakabe nde bakom baboli ba momene o nyola bondene ne dubalu bana mwenya mwa Yehova olongela bula bunya te obina bolea la Yehova di simala ta bolea la owa momene na bolea la moi obina bolea la Yehova nike titi se ya mobebe onyola nje na ye wanja na nyongi ye wana obina bolea la Yehova nika ende bola mo Yehova epola buso o mese o ma boteano na mese o ma poleno osue keka so te jumbwa awa nyandolo o ma mese me na wa o ma bolano owele o jumba nga O mabolá ndé mɔ́ ónyólá ŋgɔ́, ŋga o mabolá ndé mɔ́ ónyólá Yehova. Momene ana mseyene yala o bunbunia bongo o dina la Yesu Kristo sangu. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola yene yala. Ewan mbambasu Yoshua obamse nja amabole ano nde na mboa nyese. Tetele ye biso bole ya owa. Nja ya sunde di kolongo no owana oboso bongo. Mpuli masu na mbemba su. Nde jemi alongo le biso bosadi oshwela nyolo na onjiba mlema abe ya bisomo. Tete lobala ndedi leye biso obe bakom onyola edubadina munango Yesu Kristo na bolea la owadi liele nyolo. Ya kata moyo mwa jongelela su wesele na ni njai na ni nyongi ba be ndoti na nginya mikusa na bana banyue wesele na ni njai na ni nyongi ba be dio la mboa te ni mabele dina longo tete wesele na ni njai na ni nyongi nde babe ndoti nde na ewei ya babe na bamakwale na bakotome nde odina longo omwemba mongo ya yova lobala ndedi o wanle biso obole ala owa obenge pe leya biso bole ala owa ditengen o dina la Yesu Kristo sangwasu. Amen. Momene Yehova apainse boso bwa omoyanyu. Aleye binyo obole ya mo nde lobole mo na nyongi. Kaponda likakile ya lao dina la Yesu Kristo. Amen.